abakozi Muziranenge abatansi bakora umurimo wabo. Ntera mbashimira mwakoze kwitabira uyu munsi. Mbere reka mbanze nibuke iwacu twari dutuje dutunze dutunganiwe, iwacu hari heza. Iyo nibutse iwacu ndicara nkarira. Iyo nibutse iwacu bintera agahinda. Amata ntitwayaguraga, inka kwari ukugabirwa, uhaza akagaburira ushonje. None ubu twese twabaye abasabirizi. Ngiyi intimba yanteye guhimba. Iyo mpimba hari ababyita guhaga, ntabwo ari uko mpaze, ahubwo ni iri hanga ryanteye kwangara rintera guhimba. Gusa iwacu hari heza, niyo ntero yanjye. Iwacu ntitwari tuzi inzara, iwacu ntitwari tuzi inyota, none ubu n'amazi ni ukugura. Ngiyi intimba yanteye agahinda. Ubuhunzi wanteye irungu, ubuhunzi wanteye amarira, ubuhunzi wanteye agahinda. Ndibuka abanjye, ndibuka imiryango yahashiriye. Iyo nicaye ndatekereza ibitekerezo bigaheka, nkibuka iwacu, nkibuka abanjye bahashiriye. Ngiyi intimba intera guhimba. Nuko twarangajwe turamanuka, twari tuzi ko duhunze, twari tuzi ko dusanze abadukiza, naho dusanze abatwica. Ndibuka imfura zagendeye mu Gatumba, mumfashe tubibuke. Gatumba wanteye intimba, Gatumba wanteye intangura ntuzantangaza. None ubu ndibuka bahashiriye, agahinda kakantera agahinda. Gatumba we, umfashe twibuke famiye Minyati, apfuye n'abiwe bose, bazira uko basa, bazira uko baremye, kandi Rurema ajya kuturema ataratugishije inama. Ngiyi intimba yanteye guhimba. Utuzi twakoze iki ko nta ruhare twabigezemo? Twibuke famiye Minyati n'abiwe bose, twibuke Faustin, twibuke Kadafi, twibuke Merewe neza, twibuke Nyanome, twibuke famiye Rutekereza, Ahimba igira neza, Nyamasoso, Ndatabaye ndetse na Nyazahabu, Nyarugabo ndetse na Nyamuryango. Abo bose bahashyiriwe uyu munsi ntabwo tuzabibagirwa. Twibuke famiye Gasosi, twibuke Perusi, twibuke Nyahomure, twibuke Bahoza, twibuke Dibora. Gusa ntabwo tuzakwibagirwa, ntituzigera tubibagirwa na hato, tuzahora tubibuka. Twibuke famiye Nyamusore Karaha, twibuke Dibora, twibuke Tarutwa. Sinabarondora, ni benshi, ni ibihumbi. Kugeza na n'isaha turacicwa. Twazize iki, twakoze iki? Twibuke intwari, twibuke intwari zacu zahagurutse
twibuke Nikora, twibuke Gakozi, twibuke Kamizobe. Bamwe muri abo baratemaguwe, imibiri yabo barayotsa, ngiyi ni iminera guhimba. Bakunde baducunaguze, bakunde bakore ku mitima yacu. Twibuke Kabongo, twibuke Ruterera. Twibuke Ntarambirwa. Ubutwari bwanyu ntituzabwibagirwa na gato, ineza yanyu turayizirikana. Twibuke Jenera Makanika, Mwari yacu, Abacu, turakwibuka, Abacu kwibuka, ntabwo tuzakwibagirwa. Ntabwo tuzakwibagirwa Jenera wacu, bari intwari, baharaniye ubwoko, baharanira ko tubaho. Ntabwo tuzakwibagirwa na gato. Reka nterure shime leta y'u Rwanda, shime HCR, mwarakoze kuduha ihumure, murakabeho murakabyare. Kamera nsoze kuko sindingaye, shimira ababyeyi mwaganditseho, murakabeho murakarame, muragahorana Imana, muragahorana amata ku ruhimbi, dore umwana wanyu Muziranenge. Murakoze. Amata y'isano bakora umurimo wabo.